Аллагь Тааладин диндикай чин тийиз рахун виридалай чӀехи гунагьрикай я. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ахъайнавай кьиса я. Са инсанди 99 инсан яна кьелайла кьулухъ туба ийиз кӀан хьанва. Виридалайни чирвал авай инсан жагъурна гьадавай хабар кьунва: заз туба авани лагьанва. Муькуьдани лагьанва хьи, икьван кӀвалахар авурдалай кьулухъ ваз туба авач. И гафар ван атайла, гьимни яна кьена, вич тамамарнава. Ахпа хабар кьуна: дуьньяда виридалайни пара чирвал авайди вуж я лагьанва. Ва хашпарайрин ибадаткар са рагьиб къалурайла, гьадавай фена хабар кьунва. Лагьана хьи, за 100 кас яна кьенва, заз туба авани? Ава лагьанва. Амма вун авай хуьряй акъатин, ана пис инсанар ава. Фулан хуьруьз вач, гьана хъсан инсанар ава. Туба авуна, жув-жув михьи авуна, гьа инсанрихъ галаз Аллагь Тааладиз ибадат ая. Гьадан гафариз яб гана, рекье гьатнава, гьа фидай рекье ажал агакьна дуьньядилай фенва. Ва Аллагь Таалади адаз регьим авуна, рагьметдин малаикри къахчунва адан руьгь. Алимри лугьузва, диндикай рахазвай чирвал авайдини, чирвал авачирди и кьве жаваб гайидаз ухшар я. Сад яна кьена, сада Аллагь Тааладин диндикай дуьзгуьн жаваб ганва. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم девирда асгьабияр регъуьз акъатайла, са асгьабидин кьилел къван аватнатӀа, вуч хьанатӀа, кьил пад хьанвай. Йифиз ксайла, гъусул хьана, беден чуьхуьн важиб хьайила кьулухъ, экуьнихъ къарагъна вичин дустарвай хабар кьазва: заз ихтияр авани таяммум ийидай, беден чуьхуьн тавуна, вичин кьилел хер алахьир? Галай юлдашри лагьанва: чин тийиз. Ваъ, вуна чуьхвена кӀанзава жендек. Ва жендек чуьхвена кьилиз яд фенва, кьенва, дуьньядилай фенва. И хабар Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди агакьайла, икӀ лагьана: абуру ам кьена, Аллагьди абур кьерай. Бес авамвилин, чин тийизвайвилин шифа хабар кьун тушни? Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ада вучна кӀанзавайтӀа лагьана. Яни кьилел пек эцигна, гьаниз яд фин тийидайвал ва жендек чуьхвена, вучиз лагьайтӀа ахьтин хер алай, гипс алай инсанди винелай масгь авуна амай чкаяр чуьхуьзвайди. Эгер гипс алачиз хьайитӀа, гьаниз масгь ийизвайди гьа хирин винелай, гьамни жезвачиз хьайитӀа, амай чкаяр чуьхвена, а чуьхуьн тавур чкадин паталай таяммум ийизвайди. Аллагь Тааладин диндикай рахун виридалай чӀехи гунагьрикай я гьа. Къуръанда ширкдилай чӀехиз гьисабзавайди. Ширк гунагьдилайни чӀехи гунагь гьисабзавайди Аллагь Тааладикай рахун, чин тийиз, адал буьгьтанар вегьин я, رب العالميندал. Аллагьдикай кичӀе хьухь, диндикай чиз чин тийиз рахамир. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.